Ok, við erum búin að vera að tala vektorrúm og við erum komin í kafla 4.2 og ætlum að spjalla aðeins núllrúm, dálkarúm og línlegar varparnir. Fullt þessum hugtökum hefur talað áður, ætlum nú aðeins að breyka hérna sviðið. Nú, núllrúm fylkis, þá erum við að skoða einsleitt jöfnuhneppi sem getur verið eins og það sem við sjáum hérna. Og þetta jöfnuhneppi getur tæknað með fylki AX, fylkijöfnu AX er jöfnum 0, þar sem A er fylki með stöðlum í jöfnunum og x er breytunar. Mengi allra vigra sem uppfylla þessa hérna jöfnu eða þessar hérna jöfnur köllum við núllrúm A, fylkisins A hérna. Ok, og þetta skilgreiningin, hún stendur hérna formulega fyrir neðan, núllrúm M sinum N fylkis A, táknum við þetta 0 A, mengi allra lausna á jöfnuna A x eftir 0. Og hérna þetta táknað hérna með mengjafræði all x í r í enda sem þannig að x jafnt á 0. Nú ef við hugsum þetta sem línulega varpun að x yfir í ax þá null a all hérna stök x sem varpast yfir í 0. Við getum hugsað okkur við erum með hérna hvað mengi að vigrum í r í enda sem að A getur einhvern veginn virkað á og fáum út mengi staki R í emta, þá þetta hérna 0A, það allir hérna viðranir hérna, sem eru þannig að þeir kastast yfir í nákvæmlega samastakið, nefnilega 0. Ok, spurningin hvort einhver ákveðin vigur sé í núllrúmi fylkis er einfalt að svara. Segjum að við fáum eins og í þessu hérna dæmi fáum við gefið fylkið A hérna og vigurinn U og spurt er U í núllrúmi A? Þá getum við sagt já, vegna þess að ég margfalda A við U, þá fæ ég núllvigurinn. Ok, skoðum þá setningu nr. 2. Hún segir, núllrúm M sinum N fylkis A er hlutrúm í R í enda. Sins að núllrúm er alltaf hlutrúm. Jafngilti að segja þetta svona, það að segja, lausnamengi jöfnuhneppis AX eftir 0. Sem samastendur að M einsleitum línlegum jöfnum, munið einsleitar jöfnur er homogínus á ensku eða því þar að vera með einhverja línum samtækt og breytum eru jöfn og 0. Og við erum með M einsleitar línlegum jöfnum með N óþekktum stærðum. Þetta, laustin á þessu, er hlutrúm í R-jönda. Nú, hvernig sýnum við að þetta er hlutrúm? Hvernig sýnum við að núllrúm er hlutrúm? Þá þurfum við að rifja upp að til að eitthvað sé hlutrúm þá þurfum við að strjúskilja vera uppfyllt. Í fyrsta lagi, hérna stendur sönnunin, í fyrsta lagi þá þarf 0 að vera í hérna rúminu til að við séum hlutrúm. Og sannarlega 0 í núllrúminu vegna þess að a sem 0 er 0. 0 er einn af þeim vigrum sem varpast yfir 0. Svo ætla ég taka skilur 2 og 3 saman, þá tekið 2 vigra u og vaff sem er í núllrúminu. Það þýðir þá að a sem u sé 0 og a sem u vaff sé 0. Og svo tekið 2 fasta a og b. Þá veit ég að a sinum u pluss b sinum vaff er í núllrúminu vegna þess einfaldlega við reikna út fylkið a sinum þessi vigur. Þá má ég taka lið fyrir lið, hérna vegna að þetta línulegt. Og ég veit að a sinum u er 0 og a sinum vaff er 0 vegna þess að þetta er í núllrúminu. Og summan af þessum vigurum eru þá 0. Nú, þá erum við búin að sína að þetta er hlutrúm. Augljóslega er þetta hlutrúm í r í enda, sem sagt, þessi hérna tala, vegna þess að x er enstaka vigur jöfnum ax eftir 0, vegna þess að a fylki mitt hérna er m sinum n fylki. Ok, þetta er sönnun á að núllrúm er alltaf hlutrúm. Og segja þetta orð að þessi hlutrúm, þetta sé núllrúm, er ljómandi fínt orð vegna þess að þetta er vektorrúm. Núllrúm er sem sagt, vísri í þetta er hlutrúm og vektorrúm. Nú skulum skoða hvernig getur notað þessa setningu. Hérna er með dæmi að við erum með einhvern vigur, það sem við köllum bara tölunar í vigurunum A, B, C, D og þetta er einhver vigur ég í fjórða. Mengi allra svona vigur, ætla ég að kalla H og það sem þeir þurfa að vera uppfylla til að vera í H, það er að sambandi milli A, B, C, D og það er þetta og þetta hérna. Nú til að sýna H sem hlutrum ég í fjórða, þá segir við, já, ok, til að við séum í H, þá þarf þetta að vera laust sem sett á þessu hérna jöfnu hneppi, einsleita línulega jöfnu hneppi. Og þá samkvæmt setningunni er H hlutrúm. Nú, við segjum að þetta við segjum AX eftir 0, þá erum við komin að óbeina lýsingu hvern núllrúmið er. Sett,
þarna stendur að allar x sem uppfyllast þessa jöfnu í núllrúminu. Ef við viljum finna núllrúmið beint, þá þurfum við að leysa jöfnuna. Þetta munurinn á þessu á ensku implicit og explicit. Við skulum prófa að sjá dæmi. Ok, okkur gefur fylki hérna A og við viljum að finna mengi sem spanna núllrúm þess. Við byrjum á að setja upp auki fylki A og setjum 0 hérna sem hægri hliðin jöfnunni. Svo riðjum við þetta, sýnum ekki milliskref hér, en við endur sérst með þetta hérna fylki. Þannig að almenna lausnin á AX jaft og 0 X vegurinn, þar sem ég með X1, X2, X3, X4, X5 og ég seti inn með við hvernig jöfnunum hérna fyrir ofan. Nú, svo skipti ég jöfnunum upp í X2 vegur, X4 vegur og X5 vegur, vegna það eru þrjár frjálsar breytur. Ok, hvernig fyndum við það út, hvernig sér maður það, hérna vendistuðl og hérna vendistuðl, þannig að þessi tveir dálkar vendidálkar, hinir dálkarnir sem eru það ekki, þeir tákna þá að það séu frjálsar breytur, þannig að x2, e2, 3, 4, 5, x2, x4 og x5 eru frjálsar breytur. Sem sagt, get ég skrifa alla vigra í alla lausnir á aðeins eftir 0 sem línlega samantækta þessum þremur vigrum sem ég ákvað kjósa. Að kalla u-vaf og tvöfaldvaf. Það þýðir að u-vaf og tvöfaldvaf spanna núllrúm a. Nú, það sem meira að við getum séð af þessu, að þessi vigrar, u-vaf og tvöfaldvaf, eru örugglega línulega óháðir. Hvað þýðir að séu línulega óháðir? Þegar við erum að spá ykkur til séu línulega óháðir, þá erum við að leysa til fastar ef að kalla á a, með að kallum við bara x, 2x, 4x, 5. Akkur ekki. U sinum x2 plus vaf sinum x4 plus 2 af sinum x5 jaft og 0 eru til einhverju fastar x2, x4 og x5 sem leysa þetta sem ekki allir 0. Nú, ef ég get bara fundið, ef þið þurfa allir nöðslega þeirra 0 til að jafna gangi upp, þá veit ég þeirra línulega óháðir. Nú, við skoðum. Til dæmis ef ég skoða hérna summuna af þriðjustökunum í virjunum mínum. Öðrum stökunum afsækið. Þá eina leiðin til að þetta hér stakk veri 0, getum horft að þetta bara hér, það ef x2 0. Ok, þannig að x2 hérna, hann verður að vera 0. Ok, svo skoðum við hérna eina leiðin til að sé að vera með 0, 1 og 0. Eina leiðin til að þetta hér stakk í vegurinn mínu veri 0, það ef x4 eftir 0. Ok, þannig að hann verður 0. Og svo sömulegis eina leiðin til x5 stakk í hérna í vegurinn mínu veri 0, nú það bara ef x5 er 0, munið þetta eru frjálsar breytur. Þannig að þetta getur verið hvaða tölur sem til að þetta verið 0, nú þá verði að velja þetta sem 0. Það þýr að þessi jafna hérna gengur bara upp ef allir stuðlarnir mínir eru 0. Þeir eru sem þetta línulega óháðir. Það þýr að þessi hérna spanna ekki bara 0 rúmið, þeir eru grunnur. Þannig grunnur þarf að spanna allt rúmið og vera mengi af línulega óháðum veru. Þannig að þeir spanna þetta. Ok, sjáum líka að ef það einhverjir aðrir vigrar en 0 vigrun í 0 rúminu, þá eru þeir vigrar akkurat jafnmargir og frjálsar breytur eru í fylkin okkar. Þannig að hellings upplýsingar sem við getum lesið strax úr fylkinu á þessu hérna formi. Ok, næst skulum við kíkja, núna hér eftir skulum við kíkja aðeins á dálkarúmið. Nú, við skilgreinum dálkarúm fylkis, M sem menn fylkis A, sem mengi allra línlega samantekta af dálkavigrum A. Við taknum þetta kola og segjum að þetta spanið hérna af öllum þessum dálkavigrum. Sem sagt allar mögulega línlega samantektir af dálkavigrum. Ok, það sem alltaf þegar við erum með span einhverja vigra, þá veitum við erum með hlutrúm. Þess vegna er dálkarúm fylgis nöðsulega hlutrúm. Ok, við setjum það fram hérna í þessari setningu. Dálkarúm M sem menn fylgis A er hlutrúm. Og hvar það hlutrúm? Nú það hlutrúm í emta. Að þessir vigrar hérna í fylkinu A, þetta M sem N fylki, það því að það eru M línur og N dálkar, það sem sagt M stök í einu svona vigri hérna. Þannig að þetta sem sagt hlutrúm í emta. Stökin í dálkarúminu M staka vigrar. Ok, við getum líka sagt, skoða þetta sem línlega verpun, X yfir í AX, Og þá þegar við verum að reyna leita á dálkarúminu, þá hugsum við, ja, hvert myndmengi, hvað getur komið hérna út? Þegar margfalda A með X, hver eru möguleikar á vegum sem getur komið út? Getur til dæmis dekka allt rúmið?
hver veit. Ok, við skulum pröfa að taka dæmi. Þú maður finna fylki A sem þannig að tvöfalt vaff jaft og dálkormi. Þú fara svolítið öfuga leið hérna í staðum fyrir að finna dálkorm. Fylkislega að finna fylki fyrir ákveði dálkorm. Nú, það sem að dálkormi þarf að uppfylla, það að vigrannir sé að þessari hérna gerð. Nú, við getum skrifa þessa vigra sem línulega samantækt af akkurat tveimur vigrum, 6, 1, 7 og mínus 1, 1 og 0. Þannig að línulega samantækt af dálkavigrunum í A þarf ekki að gefa okkur línulega samantækt af akkurat þessum tveimur vigrum og ekki öðrum. Þannig að hvernig var að smíða fylkið bara með því að nota þessa tvo dálkavigra. Nú, hérna eru óvandalega margir möguleikar að sjálfsögðu. Það eru mörg fylki sem hafa akkurat þetta dálkarum. Við gætum til dæmis bætt við einum vigri hérna auðvelda. Tökum þetta út og segjum, ég ætla að bæta við vigrunum 5, 2 og mínus 7. Summu þessar tvekja undan. Nú þá spanna dálkavirinu hérna en þá nákvæmlega sama rúmið. Þeir hafa sama dálkarum. Þannig að hérna eru margir möguleikar en þetta auðveldasta hérna. Ok, hvenar spannar dálkarúm M sem N fylkis allt jafnta? Hvenar dekkum við allt rúmið sem við erum í? Nú, það gerist þá og því aðeins að jafnan AX jafnt og B hefur löst fyrir sérhvert B. Sér eðlismunin aðeins hérna og þegar við erum að finna dálkarúmið og þegar við erum að finna núlrúmið. Þegar við erum að finna núlrúmið þá getum við strax aðtöða hvort eitt vigur væri í núlrúminu með að margfalda bara vigurinn við fylkið. A sinum x og gá hvort út kemur 0. Nú ætlum við, ef við ætlum að gá hvort að einhver vigur sé í dálkarúminu, þá þurfum við að leysa jöfnuhneppið ax jafnt á b. Þannig að þess að hérna þurfum við að leysa jöfnuhneppið, þannig þurfum við bara að margfalda saman. Nú, ef við ætlum að finna núlrúmið, finna eitt vigur í núlrúminu, fyrir fylki A, þá þurfum við að leysa þetta hérna jöfnuhneppi. Aftur móti ef við viljum að finna einn vigurinn í dálkarúmi fylkis A, nú þá þurfum við að bara finna, hérna, þú getum við hýft bara út einhvern einn dálk hérna í fylkinu A. Við sjáum sem sagt einn vigur í dálkarúminu strax á því að horfa A, en við sjáum ekki endilega einn vigur í núlrúminu þegar við horfum á A. Einnig, ef við hugsaum þetta sem línulega vörpun, segjum við hérna með x, yfir í ax. Þá þegar við erum hugsa um núlrúmi, þá erum hugsa um hvaða x geti sett inn hér til að útkomi 0. Það núlrúmið. Ok, það bara eitt ell, alltaf leið. Aftur móti, þegar við erum að spá í dálkarúmi, þá erum við að spá innan hérna. Hvað getur komið út? Þeir lifa sem sett í tveimur mismundi rúmum þessi fyrirbæri núlrúmið og dálkarúmið. Annar er í enda, við erum með M sem N fylki og hinn er í enda. Nú skulum við skulum tala þess meira um þess að línulega varpanir. Við ætlum að tala um kjarna og myndmingi línulega varpana, þá ég að tala um núlrúm þegar ég tala um kjarna og myndmingi á hendraðinsku reynds. Nú byrjum á skilgreina aftur, bara aðeins almennar, línulega varpun. Nú, skilgreiningin svona, línulega varpun T frá vektorrúmi vaff yfir í vektorrúm tvöfalt vaff er einhver regla sem úthlutar sem sérhverjum vigri x í vaff, stór vaff, einhverjum einum vigrum T af x í tvöfalt vaff. Og það þarf að gilda um þessi stök, um vörpunna, hún sé þannig að vörpunna af sumu tvekja vigra er það sama og summa varpanna tvekja vigra og vörpunin af fastisnum vigur er það sama og fastin sinnum vörpunum af vigurum. Nú, kjarni þessara varpanar hérna kernel á ensku eru allir þeir vigrar sem varpast yfir í 0. Það sem 0 hérna er það sem er 0 vigrun í tvöfalt vaff. Allt eftir hvað vigrum er það getur það verið breytilegt. Nú, það er auðvelt að sýna að kjarni vörpunnar er hlutrúm. Og hvað er það hlutrúm? Það er hlutrúm í vaff. Ok, myndmengi T, sem þetta reyndsið fyrir T, er allir þeir vigrar í tvöfalt vaff af gerðinni T af X sem að fást fyrir eitthvað X í vaff. Og aftur er hægt að sýna að myndmengi T er hlutrúm
en nú eru stökin í tvöfalt vaff, til hlutrúm í tvöfalt vaff. Nú, sjáum aðeins, nú ef við værum bara með fylki, ef að vörpur nokkað væri skilgreind út frá fylki, t af x jafnt á a sinum x, eins og við séum mörg dæmi um. Það kjarninn bara núll, rúmið eins við þekkjum það, og myndmengið er bara hérna dálkarúmið eins og við þekkjum það. Nú, hvað ef við erum ekki að vinna með vigra af þessar hefðbundugerð sem hafa einhver stök A, B og C, heldur einhver önnur fyrirbæri. Til dæmis getur vigranir okkar verið, getur verið með vigurrúm af öllum raungildum diffranlegum föllum. Skulum prófa að sjá hvernig við getum yfirfært þetta á dæmi svoleiðis vigurrúm, það sem við höfum lært hingað til. Ok, við ætlum að taka eina dæmi vektorrúmið vaff, sem er mengi sem inniheldur öll raungild föll, sem hafa þannig eiginleika að þeir eru diffranlega á bilinu A til B og aflega þeir eru samfellt fall. Ok, tvöfalt vaff er þá vektorrúmið sem ég ætla að kalla C a B, sem inniheldur sérst öll föll sem eru samfellt á A til B. Skulum kalla það samt áfram bara tvöfalt vaff. Ok, svo skilgreinum við vörpun D sem fer frá vaff yfir í tvöfalt vaff. Og hún vörpun sem þannig að hún breytir falli F í afleiðu sína. Hún sem sagt diffrar fallið. Nú gildir að þessi vörpun D er línuleg vörpun vegna þess að við þekkjum úr greiningunni að því tek afleiðu tvekja falla D af F plus G þá það sama og taka hérna summu afleiðana. Hún sem diffrar við fyrir lið. Einnig ef ég með afleiðu falls sinum fasti þá má taka fastand fyrir sviga og segja C sinum afleiðan af F. Ok, þetta náttúrulega að vörpun sé línleg. Þannig að þessi vörpun, það að diffra fall, línuleg vörpun. Nú, hvað ætli núllrúm þessara vörpun að sé? Hvað erum við að meinum með því þegar við sem núllrúm? Þá erum við að segja hvaða fall eru þannig að d varpar hérna, staki yfir í núll. Hvað erum við að meinum með núll? Hérna, við erum að meinum með bara hérna, tölun núll, fallin núll. Og hvað fallir það þannig? Að þegar ég diffra þau, þá fæ ég núll. Nú það eru öll fastaföll. Þannig að núllrúm þessa varpanar eru öll föll sem eru fastar. Nú við skulum prófa annað dæmi að svipa toga. Ok, ég ætla að mér að vera ónakomin hérna. Við ætlum að skoða varpinu D sem fer frá einhver mengi A yfir mengi B. Ok, mengið A þarf að vera mengi af öllum föllum sem eru tvisu sem diffranlega með samfellta aðra aflegu. Og B þarf að vera mengi af öllum samfelltum föllum. Ok, þá ætla ég að skoða vörpun núna F sem að varpar, hérna, D sem að varpar F yfir í F plus F tvítifrað. Ok, hvað erum við þá að tala hérna? Nú, ef ég fer til dæmis að spá í hvert núllrúm þessara varpanan þá ég að hugsa hvaða F eru þannig að þegar ég legg saman F við F tvítifrað, þá fæ ég út 0. Nú, hvað er ég þá, að hverju er þá að leita? Ég að leita að diffur lausnum á þessari hérna diffurjöfnu. Þeir annarstigs diffurjöfnu með fastastölum. Meir þess að kallum hann yfirleitt annarstigs línuleg diffurjöfnu með fastastölum. Og við gætum bætt við orðinu einsleitt þarna vegna þess að hæðlinni eftir núll. Nú, séðu, nú að finna núllrúm eða kjarna þessari hérna vörpunar er að leysa þessa hérna diffurjöfnu. Ok, ein augljós lausn á jöfnunni er F eftir núll. Það er það sem við kallum augljósa lausnin, ekki svo erfitt að sjá hana út. Ef við ætlum að reyna að finna aðra lausnir, þá þurfum við að kunna að pínlíti fyrir okkur í fallafræði og einhver sér kannski strax að hérna mundi sínus af x vera góðu kandidat. Vegna þess að ef ég diffra sínus, þá fæ ég kósinus og ég diffra kósinus, þá fæ ég mínus sínus. Þannig að f plus f tvítifrað er sínus mínus sínus, sem sagt 0. Ok, önnur lausn myndi vera f fyrir eftir cosinus af x. Aftur ef ég diffra f þá fæ ég mínus sínus og ef ég diffra, ó, hérna bara var 1. Ef ég diffra mínus sínus, sínus diffrað verður cosinus, þannig fæ ég mínus cosinus af x. Og segjaði f plus f tvítifrað verður þá nákvæmlega 0. Þannig að bæði sínus og cosinus eru lausnir svo jöfnu. Það sem meira að línuleg samantekt af þessum tveimur föllum eru lausn á diffurjöfnunni. Þannig að
af því að sinus af x í núllrúminu og cosinus af x í núllrúminu, þá einhver línuleg samantekt af þeim líka í núllrúminu. Þá erum við að skoða hérna hver uppfyllir akkur þessa hérna í jöfnu. Nú, takk eftir þessu. Línuleg samantekt af þessum tveimur föllum lausn á jöfnunni. Það sem meira að það hægt að sína sinus af x og cosinus af x séu tvö línulega óháð föll. Sem línulega samantekt af þessum línulega óháðu föllum lausn á diffurjöfnunni minni. Nú, við getum jafnvel stækkað dæmið og hugsa að, ja, hvað ef ég í staðinn að spá í, segja ég ennþá með verkefni á D, en hvað ef ég að spá í núna lausnum á f plus f2 diffrað jafnt á x? Segjum ég sem er þessa jöfnu. Hver eru lausnir á henni? Nú, þá getum við rifið fram eina setningu sem við skoðum fyrir svona línulega varpanir. Þá við ekki skoða nákvæmlega þessari mynd, þá ætla að leiða mér að yfirfarana. Segjum, ef að ég með lausn, ég þarf að finna alla lausnir á jöfnu að þessari gerð. T af x jafnt á b. Einhver vörpun hérna jafnt á b. Þá, já, við hefum skoðum til þessara mynd bara með fylgjum. Skoðum gera þetta bara þannig hérna. AX jafnt á B. Þá sagði við, ok, ef að vaff alla lausnir á AX jafnt á 0, þá þarf ég bara að finna einhverja eina lausn vaff H einhver ein lausn á AX jafnt á B og þá eru komið allar lausnir á AX jafnt á B þær eru vaff plus vaff H. Þetta hérna mun vera einhver línuleg samantekt á lausnum og svo þetta hérna einhver ein lausn og það alltaf auðveldara að finna bara einhver eina lausn heldur að finna allar lausnir einhver ein lausn á AX jafnt á B og þá eru komið allar lausnir á AX jafnt á B. Nú, sjáðu, hérna vorum við búin að finna núllrúmið fyrir þessa hérna verpun. Þá að við ætla að finna lausnin á þessari jöfnu, þá þarf ég bara að láta mér detti hug eitthvað eitt fall sem þannig að þessi jöfna lausn. Og til dæmis getur þetta að vera fallið f af x. X plus x tvítifra, x tvítifra bara 0. X plus x tvítifra x. Þannig að allar lausnir á þessari jöfnu myndu vera einhver fasti sem sinus af x plus einhver fasti sem cosinus af x plus x. Ok, ég leiði mér að yfirfæra þetta bara úr hérna, þessu hérna dæmi. Þetta, svona hangir þetta saman. Getum sýnt þetta, kemur beint úr línulega algebrunni. Getum sýnt þetta þannig. Ok, látum þetta gott heita í bili kafla 4.2.